Oh bravo! Chiudi, chiudi! Prova a chiudere, figano! Ti chiude indietro su se stessa, eh! Ti chiude indietro su se stessa soltanto! Chiude indietro? Ma che le frena, eh! Prena, prena! Se gli dai sotto e tocchi c'è in terra! Da lì! Parti, parti, vai! Via! Ma tira anche a prena! Eh, ma va! Dai secco! Ma come stai bene? Devi smollare la gomma dietro, eh! È dura? Sì! Vedi quando picchiaci i tronchi, va! Tung! E ti alza! Ma Giorgio seve come sta bene, eh! Devi smollare la gomma! Adesso è un pochino! È dura, eh! Se c'è uno che lo può sovincere se stessa, no? Smolla, smolla! Smollala! È dura! Eh! C'è la gomma dura! Devi smollarla perché è dura! Dura? Sì! È dura, è dura! No! È dura! Picchi i legni, picchi e su! Mottere il motore! È leggero! E' leggero! E' leggero! Figaro! E' leggero! Adesso può non girare a te! Smollala un po'! Devi girare quasi a zero figaro! Devi girare! Smolla giù! Tanto è nuova di pacca, tiene di becchia! Come si smolla la gomma di un trial a dei leoni! Con un bel legno! L'importante è trovare la valvola! Non ce la fa, non ce la fa! È piccolo! È troppo grosso il legno! Non ce la fa! Ma un manometro no, eh! Eh? Un manometro no, eh! Eh! Non ce l'ho! Come non ce l'hai? Eh! C'ho quello che arriva fino a 1! Eh! È giusto quello che arriva fino a 1! Eh! Ci vuole 0,3! Eh! Se arriva 1, se arriva 5, no! Ma se arriva 1 va bene! Porco Dio! Dai! Su! Ti devo spiegare tutto! Eh! Sì! Mo' mi resto dentro quello! Ma va la che resta dentro! Non può bene! Porco Dio! Oh poveri noi! Che leoni! Ma per me non c'è la valvola! Te l'ha messa senza! Sto c'è la valvola! Non c'è! Esce! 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 Io sento l'aria del PIN! E in quelli il giro no! No perché... Ah! Non esce un cazzo! Te l'ho detto che non esce! In quelli i giri molto desci! Cioè ma si può porca amice! Ma solo noi che siamo rovinati in quel modo qua! E non esce! In quelli i giri molto desci! esce un chiodo un chiodo nella gomma va bene non esce un cazzo per me è bloccata dentro la la valvolina per quello che è positivo non esce guarda vedi che funziona ma non esce i cappellini la valvolina ce l'ho ma ce l'ho ma non ce l'ho qua comunque lavora ma non esce lavora la valvola non c'è più aria ma va ma che non c'è più aria prova salta su io gli ho detto non c'è più aria scusa non c'è più aria prova salta su salta su a vedere se non devi fare i sassi va bene adesso sgonfia non va bene troppo vediamo se c'è qualcuno la pompe ecco almeno qualcuno ha messo giù aria no non si sentiva niente ma io ho detto cazzo va sulla cosa ma non esce aria è vuota oh ma in là c'è la pompe tu puoi c'è no la pompe vai dai auto si un pochino eh mingatante